We have something to show you. Hola followers. Hoy vamos a tener un vídeo muy family friendly. Estamos en mi habitación, es de noche, a punto de dormir y me llegó una caja unboxing. Toca un unboxing especial, un unboxing de Juego de Tronos. Hay 9 Funkos, casi todos bolted, y lo compré para mi colección. Así que algunos tengo, algunos los tengo que cambiar. Así que vamos a ver cuáles tocan. Oh. Bueno, está súper. Bueno, siempre me regalan piruletas. Que mira, 1, 2, 3, 4, wow. Venga, hoy, con chicle y todo. Mega protección, más mega protección. Wow. Wow, ay, con protectores algunos. Bueno, le explico un poco cómo es la historia de este. Yo ya lo estoy viendo, estos Funko Pop. Lo compré a una persona con la que he hecho el negocio, pero me está dando muchas sorpresas. Primero las piruletas. Luego que estoy viendo algunos Funkos que vienen con protección y no me lo había comentado. Y luego que por encima estoy viendo que están muy bien. A ver, voy a sacar el primero. Me da esta cosa de White Bolter, sí, el número 33, el caminante con el hacha, está Bolter. Bueno, va, el siguiente. Como yo la estoy viendo, estoy seleccionando Jorah Mormont. Está muy bien. El pagafantas de Juego de Tronos. Lo siento. Lo siento mucho. No lo sintáis. Jamás he deseado sino serviros. Miren lo que les decía el otro día. No tiene etiqueta, está tapada por la etiqueta de la traducción, pero original. Jorah Mormont. Va, siguiente, lo voy a dejar en el suelo, me da cosa dejarlo en el suelo. Pero es lo que hay. Wow, inmaculado. Unsullied sería en inglés. El ejército de Daenerys Targaryen. Parece el enemigo de Destructor de las tortugas ninjas. No puedo hacer mucho ruido, está toda la gente durmiendo ahora y estoy muy emocionado con el vídeo. Va, siguiente. Ahora empezamos a subir de nivel un poquito. Wow. Jon Snow, Bloody, con la pegatina exclusivo de Hot Topic. Está guay. Esto como cuando lo apuñalan. For the watch. For the watch. Spoilers. For the watch. Esto ya no son spoilers. Esto ya a esta altura tiene que ser. Todo el mundo tiene que haber visto hasta el último capítulo de Juego de Tronos. Va, siguiente. Otro Jon Snow. Bueno, ahora vamos a bajar un poquito de nivel. Jon Snow, Castle Black, número 26. Está como con toda la armadura cuando estaba entrenando en el Castillo Negro. Y su versión de Hot Topic, Moody, que significa enfadado. La comparación. Aquí está la comparación. Next! Vamos para revisar. Margaery Tyrell. O Margaery Tyrell. Con protección también. Este Pop Bolted también. Ahora, otro Bolted y de precio más alto. Hodor. Hold the door. Hold the door. Hold the door. Hold the door. Ahí está. Con el traje, tiene la vena, la barbita. Muy bien. Hodor.
con protección también. Bueno, y para al final una sorpresa, este viene como... Viene súper... Ygritte. La novieta de Jon Snow, pelirroja. Está perfecta la caja. Buen negocio. Bueno, como este es un Funko que vale lo suyo, acá tenemos los protectores normales, ¿sí? Los de 1 euro y algo. Y ahora vamos a poner a Ygritte con su protector duro, como se lo merece. Bueno, aquí está uno de los protectores duros de metal. Es muy fácil, ¿eh? Simplemente se abre. Adentro trae un cartón como si fuera un Funko de Freddy Funko, la mascota. Tiene una apertura arriba y abajo, ¿vale? Y el Funko iría bastante encajado a presión. Cerramos. ¡Tarán! ¡Wow! Espectacular. ¿Sí? Protector normal y el protector. Recomiendo mucho estos protectores. Suelen valer entre 14, 15 euros. Pero te protegen muchísimo el Funko. Y la verdad que contra el sol, contra golpes, contra el polvo. Soy fan. Bueno amigos, espero que les haya gustado el unboxing de hoy de Juego de Tronos. Tenemos Ygritte, Hodor, unas piezas vaulted carísimas, ¿sí? Castle Black, el Jon Snow, todos. Bueno amigos, espero que les haya gustado el unboxing de hoy. Ha sido un poco especial porque es de Juego de Tronos, que a mí me gusta mucho, son parte de mi colección. Espero terminarla, voy a por Robb y a por Renly y Viento Gris, depende cómo. Pero bueno, espero que les haya gustado. Espero que apoyen el vídeo, que le den like, que lo compartan. Y suscribiéndote me ayudarías muchísimo. También si quieres buscar Funkos, te dejo una página web que es con la que estoy colaborando, yourfunkoshop.com, y ahí podrás encontrar tu Funko. Y si no está, mandame un mensaje que te contesto y te lo mando a tu casa. Venga, hasta luego. I'm all out of love. I'm so lost with